Tama na. Push me away. Nobody pushes me. Would you ever push me away? No! Tuy puso ket na ikalang nagitur ken letdaan kas najang malasatan panubok anarway ngayon ka insang bay no iti tilubong ko ket nagsagaba ken limdo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuok ket kasla kadagsen iti krus ngem iti innak pannakaidaros ti magderang asianos dapat check adung tengto lalaki amang ilala ayat ngayon ka inwawa itaat nangalangon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag nalayon kay diliday hanapasarap ragsag ti simukat nga awan iti pumatpan tuy puso ket na ikalang nagitur ken letdaan kas najang malasatan panubok anarway ngayon ka insang bay no iti tulubong ko ket nagsagaba ken linggo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuok ket kasla kadagsen iti krus ngem iti innak pannakaidaros ti magderang asianos dapat check adung tengto lalaki amang ilala ayat ngayon ka inwawa itaat nangalangon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag nala